Gwir yn erbyn y byd. Wel, diawl doch mewn o'r glaw, medda Jack Black, yn anisgwyl groesawus. Colchilychu, diolch i chi, Jack. Sgiat! Oedodd cringoch y gath strae, oedd ei ben i goesa yn archwilio i barthau ôl, a'r hythu ar Jack. Ond wrth weld Jack yn ystyn am y cadach llestri, ath y cwrcath i ofni'r gweitha. Llamodd el llewpart o'r gadarfreichiau i'r aelwyd a gael gydio yn yr ymbincio. Hew, mae dda sobor gen i'ch gweld chi. Ysteddwch, medda Jack, a pwyntio at y pant cynnas yn y gadarfreichia lle by'r gath yn cysgu. Fi o'n arioed gath lanach. Am ni. Wel, am fi ni, ta. Heblaw bod o'n gythral am hel chwain. Arfar Jack Black oedd rhoi traed o bridd i bawb, yn arbennig i weinidogion yr efengyw. O'i weld yn gliniach dyn aeth eilir i ddyfalu pa newid a ddath i'w ran. Da chi di cael troedigaeth arall, Jack? Dacdw, dweud gwir, dda chi di'r un gyntaf ges i'n di colli heffaith eto. Ond oeddech chi'n dweud bod yn dda gynnwch chi'n weld i, mae hynny'n beth newydd. Wel, di, siwr. Wel, rhwngwch chi a fi a'r walia yma. Di dechrau sgwennu'n hunan gofiant ydw i. Be? Wel, y gyfrol gyntaf, lle. Ac arwain llygad y gwneidog at fwrdd y gegin. Ar hwnnw roedd 2 neu 2 o dudalennau ffwlsgap. Mor grychlyd yr olwg at y cringoch di cysgu yn nhw. Wyrach mae dyna di digwydd. Roedd y dudalen gyntaf'n blastar o sgwennu anarferol y fras, a beiro blinedig yr olwg yn gorffwyso ar ei wyneb ac yn diferu inc fel tap di gwisgau wasiar. Y rhagarweiniad di hwnna, lwch. Dwi'n di dechrau ar stori mywyd eto. Fi si drwy'r bora yn clandro pryd ces i'n geni. Ond rhyw obeithio o'n i, bysa chi'n rhoi help i mi fo sbelio o balli, os eith i'n fain yna. Wel, rhywbeth fedra i wneud i helpu fyddai mond yn rhy falch, a tebodd y gwneidog yn arferol naif. O, diolch yn fawr iawn chi. Dew, fydd y pethau sgyn i ddeud am rei o bobl y pentra yma. Waw, ar dre yma, yn ddigon i godi gwallt pen rhywun. Mi werthydd y gyfrol chi, gwych weld. Wel, y tair o ran hynny, fel buns poeth. Tair, Jack? Ia. Y gyntaf sgyn i ar y gwaith ar hyn o bryd. Dwi'n wedi cael papur a beiro eto ar gyfer sgwennu'r 2 arall. Gyda llaw, sawl o sa chi'n dweud sy'n y gair môr. Môr? Ia. Wel, un ond bod na acen grom ar yr o. O, diawl, dyna hi to. Fi na di rhoi 2. A fydda'r Henrys Thomas yr infant alwm yn deud yn i am ofalu roi tair. Rhaid mi ail sgwennu'r dudalen gyntaf i gyd, wan. A mi gymryd hynny ddarn o ddwrnod i mi. Gyda'n llaw, Jack, sy'n meddylio chi am fynd ati i sgwennu hunan gofiant? Yw, ddim fi feddylio chi. O? Na, cael yng nghymall nes i, te. O, dydwch chi. A chael a ddewid am swm o arian cadw ddi mewn licwyd tra byddai. Unwaith bydd y gwaith ar y farchnad. Swm go fawr, felly. Wel, i dorri stori hir yn un fer, yn y fflis o'n i pan oson. Sgynnoch chi amser i wrando? Oes. Wel, ia, o'n i'n y fflis. Yn oson dan sylw, roedd Jack wrth far y fflis ac oli paent yn ei gesol. Oli yn dew i dafod es plwc, a hingis tafod Jack di choelio i berffeithrwydd. Yn diddori pawb ac amynedd i wrando. Fesul un ag un rhoddodd yr hogia dan oed yfad i gêm pŵl heibio a llithro at gyffiniau'r bar i wrando ar Jack, un o'i harwyr cyfoes yn mynd drwy bethau. Oedd hi llong y fawr, Jack! Holodd un o'r hogia yn gwthio cwch i dŵr. Mawn edys di, hir yn teimlo si. Rhaid mi gael beic i fynd o un pen i'r llall, neu cyrra bysa rhywun am ddyddiau. Craffodd Jack ar y llanc drwy hynna'n o dawch. Be di ddoed ti, cwb?
13, dolyg nesa. Diawl, ti fod mewn lle fel hyn a hitha niwl. 9 Queenie di dweud a cyfeirio at gymanfa o wraig a drigain yr un rhes tai a Jack. I dweud bod ti'n oce, ond mi beidio gyfad i'n byd ond y ffraff. Beth ffaw oes jab clac holodd Oliver Parry yn ddiwiolllyd, ond y methu ag ynganu hyd yn oed enw I ffrind mynwesol. Dyna thrigeni. Dewisodd Jack beidio mynegu barn. Roedd Queenie Lewis yn wraig i'w hofni, a doedd Count Jack ddim yn uchel ganddi fel oedd pethau. Ia, wel, hogia, 10 o'n una pan ddengis I i'r môr. Dengid? Cŵl, ia. A wyddoch chi be oedd y peth cyntaf ddigwyddodd I mi, hogia? Meddwi, ia, Jack? Hannar cododd Oli Paent o glywed y fath herlligrwydd. Gan lwyr fwriadu roi cic ymhen ôl y llanc, ond wrth wneud hynny bu bron o syrthio o'i sefyll a mynd â jab clac i'w ganlyn. O, byddethi! Ifta ddawra I mi. Na, gwrandwch chi ogia. Dwtsi Jim dyferyn o'r llaeth mwnci, a dal I wedi'r wisgi hanner gwag i'r gola. Nes o'n i'n 11 oed neu well chi, a sôn i'n di gwneud wedyn blaw mi gach ydi gwanwyd. A doctor y llong yn recomendio'r peth. A, peth cyntaf ddigwyddodd I mi hogia o gael yng ngolchi dros yr ochr. Waw, dar I chi foddi, Jack? O, diawl, swn I di boddi, swn i'n yma I ddeud yr hanes ar swn. Edrychodd Jack ar ei gyfaill ac ochneidio. Oliver Parry, be ddaw o'r oes yma? Ond roedd Oliver Parry tu hwnt I bryderu am ddyfodol yr oes. Gorffwysau ymlaen ar y bar a'i ben ar ei freichia'n rhochia'n cysgu. Sgydwodd Jack I ben a sibrwd yn drist. A be ddaw Oliver Parry ran hynny. Sut eithoch chi dros ochr, Jack? Wel, ni dweud chdi, blewyn. Un noson stormus gythral, pan o'n i'n eista ar toilet. Ddatha anferth o don, di colli'r map, mae'n debyg. I fyny'r bwcad, a'n llicha fi fel o'n I, drwy ddrws y tu bach a dros ochr y llong i'r môr. A lwcus mi gydio mewn handlan brwys wrth fi'n teibio, chos nofio fo help hwnnw fi mi am bron I wsos wedyn. Nes I ryw gwch pysgota'n achub fi. Hynna fo, I fyw, I gael ei wraint, o ddeud yr hanes, wrthach chi, ogia. A dechreuodd Jack snwffia'n crio a gollwng dagran Ionod. Ar hynny, daeth merch ifanc ymlaen. Roedd I wedi bod yn eista ers tro wrth fwr ar gwr y bar yn gwrando'r cyfan. Steddodd ar un o'r stolia ar yr aswy I Jack. Hancas bocad o sgert, ledar dywyll am ei llwynau. Blaws goch danbaid a gwall i'w cwstad yn dona cyrliog dros ei sgwyddau, ac mor addurniedig a chasag sioe. Rhoddodd ei champari a soda ar wefus y bar, ac estyn braich, hir, denau, a llaw a wingoch I gyfeiriad Jack, a'i gyfarch mewn llais dwfn fel môr yn crafu'r gwaelod. Esyll Morris ydw I, o'r Academi Gymreig. Gan ei fod mor fyr I freichia a ddim yn gwbl sobor, bu bron I Jack Black blymio i'w mynwes helaeth, ond llwyddodd I gyrraedd y llaw estynedig heb ddisgu, ac yna cael ei hun yn ôl ar ei stôl. Dda gyn i'ch chwarfoch chi, Mrs. Miss. O, ddrwg gyn I. Dwi'n casglu mae Mr John Black ydy'r enw. Ia, na chi. Wrth yr enw hwnnw ddar ei mam yr hen glawd yn medyddio fi. Ond fel Jack, mae hwnna arall yn nabod I ar hyd y lled y wlad chi. Oes gynnwch chi amser, Mr Black, I ni gael ymgom fach? Ew, galwch fi'n Jack, lwch. Ewy gen i'w syniad a bwfwch chi'n cyfeirio. O, dyna ni, Jack.
Galwch fi'na'n S. S. Y byrfodd, Jack, am esyllt. O, Fel yr awgrymais i, mi hoffwn i gael sgwrs efo chi, Jack. Yn breifat, mwy neu lai. nôl at y pelin a wan cybia, cyn mi gicio'ch tina chi. A chiliodd yr hogiau gyfeiriad y bwrdd pŵl yn amlwg siomedig. I gau rhagor o glistia, ymestynnodd y ferch ifanc ymlaen ac edrych heibio ei wydrin gwag Jack at Oliver Parry. Ach cyfaill? O oli di hwn chi, oli paent. Yna chydydd yr hen slaf ddim mewn coes brwsh nes bydd hi'n bynawn fory bellach. Na, mae oli fel y banc chi, hyd yn oed pa fydd o'n sobor. Un o'r fro hon ydych chi, Jack? Iaw, dim age angen ni yma chi. Wel ai. Rhif 2, Canw Môr. Ach tad, un o'r fro hon oedd o. Di adres hwnnw i'm gini. Mwy nag oedd o gi mam ran hynny. A be am eich mam, Mrs Black? Miss Black. Mae'n ddrwg i ni. Ia, cyn i ofn mi landio cyn di gyrraedd at yr allor. Yn anffodus. Diddorol. A'i hobi hi pan oedd hi'n ifanc? Gwrando ar y band. Wel, wel. Ia, odi ôl y cwt, felly. Dydwch i mi, Jack, bu oedd ei hoff gerddoriaeth hi? Comrades in arms. Penderfynodd Esill Morris mai dyma'r awr a'r lle i fynd ar maen i'r wal. Os gai egluro, Jack, yn gwaith ni'n yr Academi Gymraeg ydy hyrwyddo llenyddiaeth yng Nghymru yn y ddwy iaith. A cheisio cynnal safonau, wrth gwrs. O, dydwch chi, wan. Ond mae darganfod awduron newydd bob amser yn falm i enaid y gymdeithas. A heno mae, Jack, o clywed chi yn adrodd stori ryfeddol eich bywyd lliwgar wrth y to sy'n codi. Fedrwn ni ddim llai na meddwl am y gymdeithas Gymraeg yn yr oesoedd canol. A'r cyfarwydd yn diddanu'r llys. Roedd yr hunan dena o niwl a welai Jack gynt yn dechrau mynd yn niwl trwchus. Pobl fel chi a bledri ap cydifor a'i debyg ydy cynheiliad y traddodiad. Dawn rai fel chi ydy sylfaen y pedair cainc. O weld diddordab Jack yn mynd yn llai, daeth S yn ôl i'r ddaear efo bang. O, maddeuwch i mi. Be gymwch chi yfed, Jack, ar gost yr Academi, wrth gwrs. Os a glasion neu ddau o'r tylamor diwl hwnnw yn gwneud dim drwg i glirio'r niwl yma. A cymwch un eich hun os mae'r fferm sy'n talu. Na, mi fyddai'n gyrru car yn nes ymlaen, ond diolch i chi, Jack, am eich meddwl garwch. Wedi'r diod gyrraedd a Jack yn ôl yn ei lawn hwyliau, tynnodd y ferch y stôl yn nes fyth ato, a dechrau siarad yn ei wyneb mwy neu lai. Fel y didis i, Jack, mae darganfod awduron newydd yn eli calon i'r gymdeithas, yr Academi Annwyl. Ac mae'n amlwg fod gyda chi stori arwrol ac wahanol i'w rhannu gyda'r genedl. Y genre, yr acwau vitau, y mae gwerin gwlad yn dyhau amdano. Wel oes debyg, ond y geiriad llanw estron yn ddirgelwch llwyr i Jack. Mae parchusrwydd Cymraeg, Jack, os cael dweud, fel rhyw incubus wedi gorwedd yn rhy hir ar gorff llenyddiaeth Gymraeg ac wedi erthyllu'r posibiliadau. Yr hyn a gawn ni'n arferol ydy gweinidogion ac athrawon, y bourgeois eto fyth yn adrodd stori bywydau sy'n ddiflas o debyg, Jack. Cariad. Ydych chi wedi meddwl erioed am sgrifennu eich hunan gofiant? Sgwennu beth o'ch chi wan?
Hynna'n gofiant stori'ch bywyd. Fe all yr academi drefnu, na fyddwch chi ddim ar eich colled. Niwl neu beidio, doedd Jack ddim yn unio osgoi neidio at abwyd pan oedd hwnnw at ei ddant. Wel, a dweud y gwir dda chi bes. Esyll. Ia, efo hwnnw dwi'n siarad lwch. A dweud y gwir bes. O'n i di meddwl dechrau ar y job echnos lwch, ond fedrwn ni'n ymwyd o hyd i feiro. Halleluia! Mae'r llenor yn barod yn ei weithdy. Nag oes gen i'n gweithio chi, ti terastio. Llyfodd Esyll Morris i gweddusa digoch fel cath newydd ar ganfod dysgliad o hifan dwbl. Y fath naturioldeb cynhenid. Na, Jack. Llefarin ffigurol o'n i ynglyn â gweithdy. Rwan, gwaith yr academi fydd sicrhau comisiwn i chi a gwneud yn siŵr y bydd y miloedd cyntaf yn cael eu talu chi fel y byddwch chi'n ymgymeryd ar gwaith. A fydd daw y miloedd sydd i ddilyn pan bydd y magnum opus a bydd mawr ddisgwyl amdano wedi gyhoeddi. Mi fydd breindaliadau, wrth gwrs, yn ychwanegol at hynny. Daw. Diolch o chi. Ond o gyn Jack im y syniad llia bu oedd breindaliadau. Ond yn llwyr gredu byddai'n bosib rhoi peth felly hefyd yn bres diod. Mi ai siop loed ar ynghlodiad, wel os medra i godi, i chwilio am feiro a dipyn o bapur. Agorodd Esyll Morris, glasp y bag ffasiynol, hongiau ar ei hysgwydd, a thynnu allan gerdyn chweithus. Cysylltwch efo mi, Jack, yng nghariad i, cyn gynted ag y bydd y llenor yno chi'n dechrau creu. Rhowch y cyfeiriad i mi ar hif eich cyfri banc. Snewch chi fadda mi de, arian parod sa gorau gen i lwch. Popeth yn iawn, Jack. Ia, ac anfon rheini yn direct i MacDougall yn y Fleece. Mae yna dylla liciwn i weld i llenwi nhw cyn mi farw. Jack, mor unigryw, mor wahanol. Gymwch chi ragor i yfed? Iaw, diolch o chi. Mae o'n help mi basio dŵr. Pasio allan fi hanes Jack Black cyn diwadd y noson. Erbyn hynny roedd Esyll Morris o dan y dŵfe yn yr afr aur a'i chwpan yn llawn, a Jack yn cysgu wrth ochr oli paent wrth far y fflis. Yn rhwmba lori darmacio, Seamus Mulligan a Liam yn dreifio y gludwyd y ddau i'w cartrefi. Ond cyn hanner dydd y diwrnod wedyn, roedd Jack yn siop loed yn prynu beiro a pad sgwennu ffwlsgap, ac yn ceisio perswadio'r ferch tu ôl i'r cwntar i e-bostio'r bil i'r Academi Gymreig. Jack Black oedd y cyntaf i roi porth yr air ar da nes 1294, pan losgwyd rhan o'r dre yn y frwydr ffyrnig fe rhwng milwyr Madog ap Llywelyn a byddi'n edwedd y cyntaf. Gyrwyd y dref eilwaith yn Wenfflam, a hynny ar sail yr hunangofiant beiddgar roedd Jack Black yn ôl bob sôn ar fin i gyhoeddi. Dull Jack o gyna tân oedd datgelu y sgandalau y bwriadau gyhoeddi wrth far y Fleece, a dibynnu wedyn ar rai o gymdeithion Oli Paent a'r Constable Carrington a'i tebyg i'w rhannu gyda thrigolion y dref. Dros nos, a'r teuluodd clos yn ddiarth i'w gilydd. Gwelwyd cartrefi yn bygwth chwalu, ac ath mwy nag un briodas ar y creigiau. Gwelwyd cyfenwau yn cael ei newid ac ewylllysiau yn cael ei torri. A busnesion llywyrchus i ddyfroedd dyfnion a chwsmeriad yn newid i teyrngarwch. Perchnogion ceir yn newid garej. Cleifion yn symud surgery. Capelwyr yn troi'n eglwyswyr yn capelwyr. Rhai newid clwb am dafarn a thafarn am glwb ac eraill yn newid deintydd a cheiropdydd, bwtsiar a barbwr, siop chips a pharlwr trin gwallt. Yr unig un i ennill cwsmeriad newydd o John James. Ffyrm un dyn James, John James, a fab cyfreithwyr. Serch bod John James hefyd yn ŵr a chleddyf Damocles yn hongian wrth flewin, uwch i ben. Siop gwerthu papura newydd ac anghenion swyddfa oedd gan Lloyd, C. Lloyd. A'r ffenas bob amser yn blastar o hysbysebion. O gath ar goll i ŵr gweddw yn chwilio am wraig, neu wraig gweddw chwilio am ganeri.
Pan gyrhaeddodd Eilir drws y siop un bora, roedd yna gynulleidfa fawr yn rhythu i'r gwydr. Wrth sefyll ar flaenau draed a chraffu dros ysgwydd rhai talach a gwthio heibio i sgwydda rhai tewion, llwyddodd y gweinidog i weld yr hysbyseb anisgwyl. I ymddangos yn fuan iawn, y Gwir yn Erbyn y Byd gan J. Black, cyfrol ddadlennol am borth yr aer a'i thrigolion. Cyfrol all anfon rhai i garchar. Noddir gan yr Academi Gymraeg. Ar waelod y postar du ar wyn, roedd Lloyd wedi sgriblo. Bydd yr awdur yn arwyddo copïau gyfrol yn y siop hon. Cyn bod y gweinidog di mynd gam neu ddau oddi wrth y ffenast, fe'i cuddiwyd gan gwmwl o fwg afiach. Wedi dod allan o'r cwmwl fel Moses gynt, gwelodd dau hatsw hynafol llawr dyrnu wedi parcio ddiochr, a Mary Morris yn bystachu i ostwng y ffenast, wrth bod y ger weindio fel popeth arall i hi rydu. A bore da, Mr Thomas. Ew, da chi thad i weld o? Gweld be? A postar? Weld o. Fe mynd i cysgu wync neithiwr. Na, dwala dran hynny. Y neidiwch i ffrynt y pick-up ma i mi gael gair efo chi. Y peth ola a ddeilir ni ddymuno ganol bora oedd teithio ar hyd stryd fawr Porth yr Aur ym pick-up asmatig llawr dyrnu yn llygad y cychoedd. Ond roedd Mary Morris yn un o'i selogion ac yn un o'i gefnogwyr gora. Ar y ffordd i ymweld. Ia, neidiwch i mewn rhy fath. Am yr hanner awr nesaf, teimlau Eilir fel dyn yn teithio mewn tren, yn stopio mewn gorsafoedd enbyd o agos i'w gilydd, efo cymaint o sŵn a pharddu a tasa hi'n un stem. Ar hanner brawddeg, neidiau Mary allan i ddanfon poteli, llaunion a neu casglu'r ei gweigion. Sglafath iddo fo, yn deud bod dwalad a finna peint o laeth sgim a pot o laeth enwyn i Tremarfon. Yn eistedd ar ben ei hun yn y pick-up, teimlau Eilir fel mwnci tu ôl i banal gwydr. Roedd ganddo ofn yn ei galon i rywun daflu banana, to. Ia, deud o'n i bod gwylydd i'r sglafath a dwalad a finna di weithio mor galad. Ia, ond deud be, Mary Morris? Be mae'r pethau ifanc glan dŵr mae eisiau hiddiw? O, ia, 3 phaint o laeth llawn. Yw, mae rai bod y babi di landio felly. Teimlodd Eilir ei hun yn mynd yn lyb o ddi tanno. Rhyngddo a set y gyrwr, roedd na faich o drigareddar oedd Mary Morris di hel yn nes ati i wneud lle i'r gweinidog. 2 dorth wen oedd lymyn groen. Tyn o sain iro peirianna, heb geiad. 2 deisan gwstad animig yr olwg ar melyn di dechrau'r rhedag. Tamad o wiran bigog, 2 sleision y gorn bif di dechrau chwalu. Stwff lladd malwod a sawl creadigaeth arall. Cododd I hyn I fyny a darganfod I fod o wedi ista ar ddarn o god. Di hannar I lapio mewn papur hyfeddol o dena, nes I fod o'n drewi o glap ysgod. Ia, deud o'n I... Dan godi'r clutch yn ffyrnig os ydyn. Bod dwalad a finna di gweithio mor galad, a mae'r sglyfath yna'n yn cyhyddo ni o... O, well mi roi cret o lefrith yn siop moi tatws. Mi fi o Mary Morris am hir iawn yn siop moi tatws. Ymhen tua chwarter awr dath Moi a Mary i'r drws yn ffrio fel ti'n ceriad. Wrth bod drws y 2 hatsw ar agor a llais Moi di bitio mor ychal, ni alla Eilir lain a chlwad y cyfan. Moi yn cyhyddo Mary o werthu llefrith di suro, a Mary ni gyhyddo yn to adal y cret yn llygad yr hael. Ergyd ola Moi cyn mynd yn ôl i'r siop mewn hyff, oedd datgan na roedd ei ddimau yng nghasgad y weinidogaeth o hyn ymlaen. A bod hi'n braf gythral ar weinidogion yn medru ffordio'r amser fynd am reid mewn fan llefrith. A dyna chi sglyfath arall, lwch. Ia, wel, sôn wrtha ni, Mary, am gyfrol newydd Jack Black. Ia, dydy o'n deud bod dwalad a finna roi dŵr ar ben y llefrith. O, sa chi byth yn gwneud hynny? Ia, wel, anna fo yma bai, adal o'n drws. A wedyn mae'r gwylanod yn pigo'r ciad, lwch, ac yn yfad fe fedrwn, a wedyn y glaw yn ail emir botal. A pris potal sgim dwi'n godi ar y sglyfath am ei 2 glyb. Fe gymrodd I beth amser i'r gweinidog I ffyrswadio hi beidio mynd I weld John James y twrna'n syth ac iddi aros nes byddai'r llyfr di gweld gola dydd. Hoffwn ni cael gair bach efo chi. Hebau William Howard yn ymladd yn erbyn y gwynt yn y fynwant. Ia, Yn breifat, frawd.
Preifat ar wyddai'r bywyd yr ymgymerwr. Tyrfa weddol fechan o alarwyr, pobl mewn oed mawr oedd y mwyafrif ddaeth i angladd yr Elsi siop galwch eto. Un fel styllan o dena ac yn gam fel bachyn, am iddi fod yn plygu dros gwmta'r siop bethau o fora gwynt a nos. Sul, gwyl a gwaith, hyd yn oed ar bnawn dolyg. Un oedd Elsi fydrai werthu tywod i Arab, a'i berswadio'r un pryd i'w brynu'n rhydd i arba talian fagia. Mae'n drist. Gyn i ddweud, Mr Thomas. Eber ymgymerwr, gan wneud yn siŵr nad oedd neb o fewn cliw. Ond mae yna deulu arall yn yn plith ni wedi cyfarfod a phrofedigaeth. Pwy felly, William Howard? Ond daeth pwff o wynt cryfach hyd yn oed, a chipio het Howard i entrych neb. Jack Betty! O diawl sydd medraid os gyn i rond yn ilo fel mai. Roedd hynny'n wir. Pan oedd Jack ddylad o gartra'n cwblhau i hunan gofiant yn agor drws i alarwr hynafol gael mynd i mewn i'w gar, roedd y corwynt yn chwthu 2 neu 3 o alarwyr eraill i mewn o'i flaen. Pan daflodd y gwneidog gip dros i ysgwydd, dyna lle roedd Howard ar ben clawdd cerig a wahanau'r fynwant oddi wrth gael porfa. Cwpanodd ei weflau ac weiddi, "At pa deulu oeddech chi'n cyfeirio, Mr Howard?" Plas Coch! Gwaeddodd Howard wrth i hyrddiad ffyrnig arall i fwrw a'i dyn dros ben i'r cae. Wrth adael y fynwent, ni allai'r gwneidog lain a gwenu o weld anghaffael Jack, yr hunan gofianwr. Tu mewn i amryw o geir, oedd na alarwyr wedi chwthu mewn i geir anghywir, yn dobio'n ffyrnig ar y ffenestri ac yn erfyn arno i gollwng yn rhydd. Ar y borfa laeth roedd gweddill y galarwyr yn cydio'n dyn yn ei gilydd fel nionod mewn rhaff, ac yn erfyn am i'r ceir gael ei gwagio iddyn hwthag am di mewn i'w ceir ei hunan. Dros bryd mi nos, bu Ceinwen y gyntaf yn dyfalu'n ddwys, pryd neu Frida, neu Fred Plas Coch oedd wedi colli'r dydd. Wel, sef ond wedi bita'r un bwyd a bob arall, barnodd Ceinwen, yn lle trio byw ar wynt er mwyn stwffau fymryn o bikini, a hwnnw'n rhy fach i fe rwy'n wedi chwthu drwy'n efo fo. Ond ia Cein illa mae Fred sydd i'n gadael ni. Wel, mi fydd o'n gnebrwn y hanner i ti ail. Dydy Fred yn faer y drem am yr eildro. Cododd eilir o'i gadar. Reit, mi ai draw i Blas Coch i weld pa brofediga sydd i taro nhw. Fred di hun ddath i'r drws, mewn gwisg ddigon anaddas i ŵr oedd yn eigion profedigaeth. Cap baseball glas yn bargodi'n isel dros i dalcen, a Kiss Me Quick uwch i big, a Crys T melyn ar gair bronco ar draws i frest. O, chi sy'n na? Ia, odwch mewn rhy fath. Disgwyl Hopkins y banc oeddan ni. Wedi cael ei arwain i barlwr bychan, gwelodd Frida yn eistedd yn ei chwman ar fymryn o stôl, a golwg un yn nanadd profedigaeth arni, serch bod y ffrog goch danbaid gynnil i deunydd, yn fwy addas i dŷ gwledd nag i dŷ profedigaeth. Cododd a cherdded at ei gwneidog i gwpanu ddwylo a'i dwylo e wingoch, a'i gosod ar ei mynwes. Mr Thomas, cariad, diolch i chi am awyn gweld ni yn yn trallod. Stelwch. Gai gynnig joch o'r llaeth gafr mae chi, Mr Thomas? Toodles, cariad. Ble mae'ch manners chi di mynd? For shame. Ddrwg i ni rwan y blodyn, asti sbiwmanti di enfo, ac o Tesco mae wedi dŵad, nid o bwr sgafr. Dyn dŵr glân di Mr Thomas, fel gwyddoch chi. Be fydd i Mr Thomas? Dŵr tap, ta dŵr y blas mint yna fo. Wel, naid na'r llall, diolch yn fawr. Newid gael swpar. Ond cariwch chi ymlaen. Ia, diolch fawr chi, bydda Fred. Er i fod o'n i di hun a di talu am y botal. Mi gymar i ferin lwch gan bod chi'n pwysio na fi. A gyfwch o'n ara, Toodles. Snobs o radd leina oedd Fred a Frida Phillips wedi dyrchafu hunan gerfydd criau sgidia ac yn actio byddigions. Yr unig ddal yn ôl fi arnynt oedd priodas anisgwyl Elvis, ei hunig fab, a Nula, merch yna Seamus a Kathleen Mulligan. Ac i Elvis fydd i fyw i garafan un o'r Mulliganiaid ar y morfa mawr ac ymuno a hogia Seamus yn y gêm tarmacio yn lle dal ati gymysgu sment y busnes i dad. Cyn i hynny o hael fi ar y fodrwy bylu, daeth Patrick Joseph i'r byd, yn ganwyll llygad i'r ddau deulu fel ei gilydd.
Ti'n bellach gael o tarmacio yn y cwestiwn, roedd taid Plas Coch a taid Seamus yn cystadlu am yr un tamad o deisan. Tarmac taid Plas Coch yn uwch I bris, ond yn cledu'n llawer cynt, a tarmac taid Seamus yn llawer hatach, ond yn dal yn bwdin am dragwyddoldab. Gai ofyn I chi pwy'n union da chi di golli? Holodd y gwneidog. Gai na ofyn? Holodd Frida. Pwy ddim mor garedig a sôn wrthych chi am yn gwewyr ni? Wel, William Howard. Hen Wil, I be Fred, a Gwen y wlad bell yn dod I wyneb. Welis o neithiwr ddwytha yn y lodge, aeth Frida I banic. Gwnaeth siap cerflun Albrecht Dürer ei dwylo, a mynd I ystym un yn hir weddio. A be rhaid I Fred newid stori ar ganol brawddeg. Yn y lo, mewn corfod gweddi. Wedi colli'n enw da, da ni, Mr Thomas. Yn Ted Toodles. Ia, da chi'n iawn blodyn, a wneith y gollad I'm help I busnes I. Fel yn hanes Mary Morris, drean, Jack Black a'i hunan gofiant oedd yn gyfrifol. Roedd Jack yn ôl y stori wedi cael llun o Fred a Frida yng nghynio sefydlu'r Maer. Y ddau yn feddwl gaib, a Fred yn chwifio cadwyn air oedd I fod am I wddw, rownd I ben. Fel tai o'n laswio bustach yn y gorllewin gwyllt. A Frida yn downsio'r tango ar ben bwr cardia hynod sigledig, heb fawr ddim amdani. Ac mae o am gyhoeddi'r llun I lyfr, Mr Thomas. Mewl oedda ni, bysach chi, fel yn gweinidog ni, yn tynnu'r llun allan o'r llyfr, pan gewch chi olw gan efo. Ylwch, does nelod I ddim byd a chyfrol Jack Black. Wel, o Jack yn deud yn y fflis echnos, yn deud holl o wahanol. Yn deud mae chi sy'n bwrw golwg yn efo cyn o fynd i'r siopa. O glywed I Jack Black I werthu am gawl ffacbus, penderfynodd y gwneidog sefyll ar ei sodla. Y cwbl nes I addo oedd rhoi help llaw iddo fo, efo'r sbelio, tas efo'n digwydd gofyn I mi. Mater I Jack Black ydi be mewn sgwennu, a mater i'r gyhoeddwyr ydi cyhoeddi neu beidio. Oerodd yr awyrgylch yn y fan, hyd at yr hewbwynt. Drychodd Frida ar ei watch. Pidiwch a gadael I ni'ch cadw chi. Wel, dyna ni, a chododd y gwneidog. Mi a I ta. Fel yr oedd o'n cychwyn I lawr y dreif, clywodd lais Frida yn gweiddi ar ei ôl. A gyrwch yn papura ni'r Capel Baptist. Yn siop Lloyd, y cafodd y gwneidog y cip cyntaf ar gyfrol John Black, y Gwir yn Erbyn y Byd. Llipryn o lyfr, tena I asgwng cefn ydoedd, a ffrin iawn I dudalena. Llun Jack I hun ar y clawr ym mhriodas cymneithar i'w fam flynyddoedd ynghynt, a chlamp o rosyn seis rhododendron yn llabed y siwt fenthyg. Ar draws y clawr roedd rhybydd mewn llythrenau bygythiol. Nis noddir gan yr Academi Gymraeg. Fe'i prynodd a gweld mae Lloyd, C. Lloyd, Siop Lloyd, Porth yr Aur a'i cyhoeddodd ar ei gost I hun, heb yr ychwanegiad fod pob argraffydd a chyhoeddwr arall ledled Cymru wedi gwrthod y gwaith. Bu esyllt galwch fi'n S. Morris ar y ffôn gyda geilir yn union cyn y lansio. Wedi chyflyru I gredu bod y gwneidog yn un o gyfeillion agosaf Mr Black, yn erfyn arno, geisio I berswadio I beidio a chyhoeddi sill. A chais arall hefyd, ar i'r gwneidog fynd ar union i'r fflis, geisio achub hynny o flaendal yr Academi oedd heb I droi'n liquid. Am unwaith, llwyddodd y gweinidog I wrthod y ddwy gymwynes. Ceinwen oedd y cyntaf o'r ddau I ddarllen y gyfrol. Llyfr godlawd, dio Cain? Ti'n deitha I, 31 o dudalena. A di stori Jack I'm yn dechrau tan dudalen 5. Tebyg I be fysa ti'n dweud i'r arddull ta? Sally Mally. A dechreuodd Ceinwen ddarllen, fel bydda hi'n darllen I blentyn teirblwydd. Jack yw fy enw. Mae Jack yn byw mewn tŷ. Mae tŷ Jack ger y môr. Gynna fo dair o yn y gair môr.
Os na lun o teulu plas coch yn y llyfr cain? Na, sam lluniau gwbl blawrin ar y clawr. O, a swnio'n siomedig. Di o'n cyfeirio at Mary Morris? Yndi, mae o'n fyr. Wir? Aeth y gwneudog yn groen gwydd i gyd, yn ofni'r gweitha. Ar ddechrau'r ail benod sy'n dwy'n y penawd ein cymwynaswyr. Cymwynaswyr? Gwraig fferm yw Mary Morris. Mae Mary Morris yn gwerthu llefrith. Bydd Mary Morris yn gwerthu llefrith i Jack. Bydd Jack yn yfed y llefrith. Mi ddyla fod wedi ychwanegu, ni bydd Jack yn talu am y llefrith. Unwaith roedd y gyfrol denna wedi gweld golau dydd a darllenwyr pryderus wedi cael cyfle i frig bori drwy'r ychydig dudalennau, adferwyd bywyd y dref yn ôl i'w hymdrym arferol. Daeth teuluoedd clos oedd wedi mynd yn ddiarth i'w gilydd yn agos unwaith eto. Adferwyd cartrefi oedd yn bygwth chwalu ac achubwyd priodasaf ar y creigiau. Gwelwyd ail gofrestru cyfenwau ac adfer ewyllysau. Daeth busnesion ar sincio i gadw'i pennau, a llifodd cwsmeriaid yn ôl i'w hen siopau. Perchnogion ceir yn troi nôl at yr hen garej, cleifion yn dychwelyd i'w hen surgery. Eglwyswyr yn troi nôl yn gapelwyr, a chapelwyr yn eglwyswyr. Ylfwyr yn ôl o'r clwb i'r dafarn, o'r dafarn i'r clwb, a rhai'n dychwelyd a deintydd a cheiropdydd, bwtsiar a barbwr, siop chips a pharlwr trin gwallt. Yr unig un i golli busnes oedd fferm James, John James ei fab cyfreithwyr, a'r capal baptist. Penderfynu gadael i papura yng Nghapal y Cei nath Toodles a Blodyn. O lia, hyd nes y bydda John Black yn debygol o gyhoeddi i air gyfrol o dair. Achos yn rhef Simsan Porth yr Aur, mae'r amhosib yn bosib.